Lungnam na lai sang cho ma ku alian li aneu khat pan som ni chang khat vei tuipi ge ya jesu thu hil ki pan a ama kim ko da aki khom mi tamlo a hi manin ama tuipi tunga om gun kwang tunga ka to in atu hi mi hon pi te in tuipi ge ya leilak a om u hi ama in tugen te na to thu tampi hila thu hil na sunga again ina ngai un khai chi vo pa in khai chi vo ding in akwan kya hi khai chi avo chang in por khat lam junga kya a vasa te hong pai in to min ane u hi por khat te suang tam na a leilaka kya a lei adai man in apau pa hangin ni swaka asat chang in zung kha zolo a hi man in avul pa hi Paul khat te linglak a akya hi lingkung te khangin ankung te dep go bu a hi man in ga zolo hi adang Paul khat te le hoi na a tu a po in khanga aza som chum aza som guk aza zakhat dong in aga hi sang na ding bil anei pe ma in zata hen achi hi jesu bek a om lai takin som la ni te le ama ki ma om adang te in tua gen te na chu ama adong hi jesu in amau te kya nga pasian gam chu tuk te na thei na ding un hong ki pe zo hi a hi zong in apolama om mi te a hi ule na kem pe gen te na bek to ki gen hi tua bang a hi na in amau te in mu in telle u agam tatu ki khel in amona u ki mai sakhading a hi manin en na pi in mulo ding u a za na pi in tello ding u hi achi hi to chang in jesu in amau te kya nga hi thugen te na tel thailo na hi u yam to a hi le thugen te na khat pe bang chitel thai ding na hi u yam khai chi vo pa in thu avo hi lam dunga akya khai chi te in tua thu azak phet un satan vapaya amau te sunga kivo sa thu alak sakhi tua bang ma in suang tam na leilak a akete thu azagu changin lungdam in asang pa uhi ahi hangin zungkhalo ahi man in tomwei sungbek akip uhi thu hangin gimna ahi zong in bol sian na ahi zong in athwa ku changin apuk phate ahi uhi linglaka akete in thu aza ku changin leitung lung hi mo na sumle pai ze na le adang lungul na lutin thu dep go pa ga aga zolo te ahi uhi leihoi na a akete in thu aza ku changin sangu a aza som thum aza som guk aza zakhat nangon aga akete ahi uhi achi hi in to pa lungnam na lai sang tho ahi hi Christo to pa o natunga phanna om ta hen